Ovom prigodom želim da vam pokažem na koji način ja vršim otapanje i dezinfekciju voska. Ovo je znači obični lonac, može tu poslužiti neko bure od piva ili nešto, bitno je samo otprilike malo deblje dno. Ovaj vrsak je već prošao znači kroz sokovnik, procijeđen je već 2-3 puta i sad je prilično čist. U ovom loncu zagrijavam do nekih 135-140 stepeni. Ono što je bitno istaći, vosak mora biti znači čist, bez dodataka, da li vode, ako bude znači imalo vode u njemu nema teoretski šanse da se postigne temperatura veća od 100 stepeni. Nesavjesni proizvođači satnih osnova baču to ne znaju vrlo dobro, ali pošto ovdje radi o dosta čistom vosku, on se dosta mirno ponaša, znači temperatura je trenutno 125 stepeni. Trenutna temperatura je 140 stepeni. Ono što je vrlo interesantno, ponašanje voska na temperaturi manjoj, znači nižoj, 110-120, puno je veća reakcija, burna reakcija. Sada bukvalno šapući, znači ne čuje se apsolutno. I ovo vam je dokaz kvaliteta voska, znači svaki put kad budete otapali znate s kakvim voskom raspolažete. 142 stepena je trenutno, ja moram isključiti da ne bi išlo preko 150 stepeni i ovako isključeno narednih 5 minuta ići će do nekih 145 stepeni, onda ide u lagano znači opadanje narednih možda 20 minuta da bi se spustilo ispod 120 stepeni. Prije samog naljevanja znači satne osnove potrebno je ohladiti na temperaturu do nekih 70 stepeni. Nakon što smo vosak ohladili, znači na nekih 75 pa možda i 80 stepeni sad trenutno, uzet ćemo i da nalijemo tu satnu osnovu. Već prilikom naljevanja možete vidjeti u kakvom kvalitetu se voska radi i kako će izgledati na kraju te satne osnove. Ovo je obična ručna silikonska presa, vrlo spora, sa puno mana nedostataka zato što nema nikakav vid hlađenja. Drveni su ploče, znači vrlo brzo nalijete nekih 5-6 komada, onda kasnije kad se te ploče zagriju to ide vrlo sporo. Ali znači za ono ko radi neku manju količinu, ko radi za svoje potrebe, može napraviti nekakav posao da radi uporedo, znači sa okvirima, sa užičavanjem ramova, čišćenjem i ostalo, znači naljevanje tih satnih osnova. Ko što sam i ove zime uradio, ipak nekih znači ide vrlo sporo, vrlo tromo, ali uradio sam nekih 500-600 komada dok sam užičio 400 ili 500 okvira, ne znam, opet ide brže od pripreme jedne satne osnove nego što pripremite jedan okvir. Sad ću vam pokazati kako izgleda to na ramu. To je ta satna osnova, sve su nukleosi, znači puni, ima još tamo lagerovano tih znači okvira sa satnim osnovama. Nakon izvjesnog vremena, lagano dižem poklopac da vidimo hoće li uspjeti. To je to, znači i kad podignem poklopac opet moram sačekati izvjesno vrijeme da se ovaj dio hladi gore, znači ide ipak to prilično sporo. Što se tiče nedostataka još ove prese, moglo bi se tu doraditi, izmijeniti još mnogo stvari. Prednji dio ne može biti ovako od običnog ovog lima 0,2 mm, trebalo barem 2,5-3 mm da bude posto dužine nekih 10 cm i malo plića. Ova ivica isto da se može znači lagano tu pod uglom nekih 45 da se sječe, da ide brže znači na prednije, a ne ovako da čopkamo malo pomalo. Veoma je bitna i temperatura znači naljevanja.
Ako imate veću temperaturu, preko 80 stepeni voska, svatne osnove ispadnu vrlo tanke i to nije dobro. Ispod 70 stepeni budu previše debela, što isto nije dobro. I tako treba uskladiti niz tih parametara. U biti opet kad imate čist vosak, puno je lakše raditi, za razliku od voska koji sadrži štošta u sebi, koji kakvi dodataka, onda vidite kako je teško i naliti tu satnu osnovu. To je to otprilike, znači ovo je dimenzija dB-a s ličem na LR ili Farad, zavisno šta vam je potrebno. Toliko što se tiče voska, dezinfekcije i ove najobičnije proizvodnje satnih osnova.